Davies ymlaen tuag at Phillips yn chwilio am Lewis. Edwards arbeniad. Charlie Edge cael ei ryddhau a bas wych i mewn i'r cwrt Cosby efo yr erged. Ramsey ar arbediad. Symudiad ymosodol o un pen y caer llall gan Aberystwyth. Charlie Edge yn ei di Ramsey weithio. Gynnar iawn yn y gêm. Cei gornel gynta o'r noson. Glychyrman i mewn tuag at y postyn pell arbeniad rydd. Dylio Aberystwyth i mynd ar y blaen. Ericsson gafodd y cyfle i roedd. O'na neb ar ei gyfil. Dylio fo wedi rhwydo i gol gyntaf yn uwch ynghlau'r Cymru a roi Aberystwyth ar y blaen. Groesiad mewn gan Arsan, cael ei ffenio allan. Rutherford yn ffigio i fyny. Chodi nôl i Arsan, nôl i Rutherford. Groesiad ddim tuag at Venables ar y postyn pella! Oedd o'n gryfach na Perry. Wedi sgorio yn erbyn i Ginglwb. Pedwaredd gol o'r tymor. Oedd y groesiad yn fendigedig o'r ochr chwith. Dim gobaith i Jenkins. 12 munud o'r rhafar cyntaf weddill. Chodi fyny tuag at y postyn pella. Yno arbeniad i gefn yr hwyd. Oedd Nathan Pete i sgorio ddo yn y gêm gyfatebol ar goedan y parc ar ddechrau'r tymor. Mae wedi cael ei arall yn erbyn Aberystwyth yma ar Faes Tegid. Mae da gan Newell yn gryfach na Ericsson ffynu nôl i Venables. Nôl i George Newell, cyfle i Newell ar draws y cwrt chwech a mae mewn drwy'r rwyd i hun. Cyd chwarae da rhwng Newell a Venables. A Newell yn ei thara ar draws y cwrt chwech a dim ond na Jonathan Evans gath y cyffyrddiad ola. A mae'r Bala wedi ymestyn i mantais o fewn 6 munud o'r ail hanner gychwyn. Mendes ar gig gornel. Chyrmani tuag at y post yn y gosa dros Ben Pete, mae'n disgyn i Luke Wall. Allan â hi nôl i Mendes y cewrio'r cefn dal yn y cwrt Cosby. Mendes groesiad i mewn tuag at Pete arbeniad yn fflachu i'r postyn pella. Yn neidiodd Pete yn gynnar. Ac unwaith eto ransawdd na gan Mendes yn creu trafferthion i amddiffyn Aberystwyth. Rutherford mlaen i Venables. Lledu'r chwarae i Lozana Mendes. Yn y cwrt Cosby. Bibio i Perry. Draed cyfle mae'n tara'r postyn. Gwaith gwych gan Mendes unwaith eto. Yn troi Perry bob ffordd. Ni ergyd o'n tara'r postyn. I hangfa i Aberystwyth. Jack Thorne ar dafiad hir i mewn i'r cwrt Cosby cael ei ffenni allan. Ar ergyd oedd i mewn ar bediad gan Ramsey, nid unwaith ond ddwywaith. Ar y foli gan Sam Phillips ar bediad wych wedyn gan Ramsey. Y dylio Cameron Allen wedi dod â Aberystwyth nôl i'r gêm.